Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Pak Alung, mau mancing lagi kita di Bagan Marunda. Aduh, ombaknya gede banget. Sama Mas Agus. Tuh orangnya tuh. Oke, kita coba, mudah-mudahan rame ikannya. Oke, masih kita pakai rangkaian 3 kail, umpan, udang kupas timah di bawah. Mudah-mudahan dimakan. Bismillahirrahmanirrahim. Sini aja, nggak usah jauh-jauh. Ombaknya gede banget ini, goyang bagannya. Strike tuh. Wih, double strike. Wah, mocel yang satu lepas ya, lepas semua. Strike masih. Mantap strike dong. Iki apa Gus? Baronang masih. Ikan pertama. Lepas masih. Ikan pertama mah lepas. Oh enggak, ini mantap asli, mantap. Bawa aja ini, kita nggak target ikan apa, yang penting naik bawa ikan laut. Ikan pertama. Lanjut lagi masih. Bismillah. Yo. Ombaknya masih ngeri sedep. Strike dong. Mantap. Waktu gede. Agak gede masih. Ikan apa ini? Masih sama seperti yang tadi masih. Ikan apa sih ini? Mantap. Ikan kedua masih. Semangat. Kimochi biar kecil tarikannya. Kimochi. Ayo lagi yo. Kita nyari ikan-ikan yang rame aja, nggak usah muluk-muluk. Yang gede yang penting rame. Ayo. Langsung dimakan. Ayo. Strike dong. Ngelawan masih. Enak banget asli. Karena apa ini? Biasanya yang tadi lagi. Kan. Ikan ketiga masih. Ngelawan matahari sulap banget. Nih. Ikan ketiga. Ini apa sih Gus? Kerong-kerong. Mantap. Oke, lanjut yo. Semangat masih, gacor banget. Biarpun kecil tarikannya bikin penasaran ikan laut. Ayo dong. Kenapa itu? Itu apa ini? Kembung. Mantap. Otrek dia masih. Selar. Mantap ora tariannya. Tariannya mantap. Strike masih. Kenapa nih? Lawan mantap. Lumayan agak gede Gus. Ikan apa ini? Kiper dong. Ikan kiper masih. Pemain sepak bola ini. Pantes agak keluar menyenangkan. Kimochi.
Mantap, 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 mantap. Semangat. Masuk. Strike mas ya. Mas aku strike. Ngelawan-ngelawan enak. Woi, kiper. Mantap. Salam strike. Kiper mas ya. Iko. Lumayan. Kok anteng ikan penutup. Yuk. Menghasilkan. Ayo. Walah, mocal masih. Guyu aku. Coba lagi. Ayo. Wih, makan. Ngeri. Mocal. Strike dong. Kan apa ini? Woi, enaknya. Wes. Kiper masih. Mantap. Jos asli. Oke. Mantap ora. Oke masih ini kan terakhir di video ini. Kita mau ngopi dulu. Ntar kita bikin video keduanya dan ketiganya apa keempatnya. Oke, saya tutup dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam strike masih.